Tha muinntir na Gearmailt air bhòtadh dha na taghadh-chòmhdaichean na dùthcha. Thuit bhòt a' CDU aig Angela Merkel, a tha a' fàgail a dreuchd mar Sheansalair, cha mhòr 9%. Ach ged a dh'èirich coimhdean nan Sòisealach Dheamocratach 5%, tha an dà phàrtaidh cho faisg 's gum feum iad a-nis sealltainn air co-bhanntachd riaghlaidh a stèidheachadh. Am fear-naidheachd againn, Andreas Wolff, ann am Berlin. Andreas. Innes, chaidh na bhòtaichean a chunntadh agus tha na h-àireamhan a-staigh. B' iad na Sòisealaich Dheamocratach, an SPD, a bhuannaich an taghadh le 25.7%, ach tha cùisean gu math faisg. Tha na Deamocrataich Chrìosdail, an CDU, anns an dàrna àite le 24%, no timcheall air sin. 'S e rud a th' ann cuideachd, mar a thuirt thu, gu bheil an CDU air 9 puingean a chall an coimeas ris an taghadh mu dheireadh, agus gun d' fhuair an SPD 5 puingean a bharrachd. A dh'aindeoin a h-uile càil a tha sin, chan eil e idir soilleir cò bhios ann an cumhachd às dèidh seo. Tha solais a' priobadh anns an aithris agam. B' e oidhche fhada a bh' ann do mhuinntir na Gearmailt agus tòrraidhean an taghaidh a' tighinn a-steach mean air mhean. Rinn an SPD gàirdeachas agus an tagraiche acasan airson Seansalair ag ràdh gu bheil e deiseil is deònach gus riaghaltas a stèidheachadh. Es wird ein langer Wahlabend, das ist sicher. Thuirt e, 's e oidhche fhada a bhios ann, ach gu cinnteach tha mòran dhaoine air an SPD a thaghadh air sgàth 's gu bheil iad ag iarraidh gun atharraich an riaghaltas, agus air sgàth 's gu bheil iad ag iarraidh gur e Olaf Scholz ainm an ath-Sheansalair. Cha robh luchd-taic an CDU buileach cho sona. Ach a dh'aindeoin 's gu bheil iad san dàrna àite, thuirt an tagraiche acasan, Armin Laschet, gum feuch e ri riaghaltas a stèidheachadh cuideachd. Das waren 16 gute Jahre. Thuirt e, b' iad seo 16 bliadhna soirbheachail agus tha mi a' toirt taing do dh'Angela Merkel airson a cuid obrach. Leis an dà phàrtaidh mhòr a' feuchainn ri co-bhanntachd a stèidheachadh, dh'fhaodadh gur iad na pàrtaidhean beaga a thaghas an rìgh. Fhuair iad an toradh as fheàrr a bha riamh aig na h-Uainich le faisg air 15% de na bhòtaichean. Tha na Libearalaich glè mhath aig 11% agus deagh naidheachd nam bheachd 's e gun do chaill na pàrtaidhean radaigeach, gu nàiseanta. Ann an cuid de na sgìrean anns a' Ghearmailt, càil ann an Saxony anns an ear, tha toradh an AfD, Pàrtaidh na Làimhe Deise, dìreach sgreataidh, tha e uabhasach. Agus anns an fharsaingeachd anns an dùthaich air fad, chaill iad 2 no 3%, agus tha am pàrtaidh làimh chlì sìos gu 5%. Leis sin, 's e as coltaiche a thachras gun tèid co-bhanntachd a stèidheachadh eadar an SPD, na h-Uainich agus na Libearalaich, no an CDU, na h-Uainich 's na Libearalaich. 'S e tìde a dh'innseas. Ann an dòigh, 's iad na h-Uainich agus na Libearalaich a thaghas an Seansalair ma-thà, agus is cinnteach gu bheil na còmhraidhean mu cho-bhanntachd air tòiseachadh mar-thà. Ach dh'fhaodadh gun toir e mìosan mus bi riaghaltas ùr air a stèidheachadh, agus mairidh Angela Merkel na dreuchd chun an uair sin. Ma bhios i san obair fhathast anns an Dùbhlachd, dh'fhaodadh gur i an Seansalair as fhaide a bh' aig a' Ghearmailt a-riamh. Gu ruige seo, b' e sin Helmut Kohl le 16 bliadhna agus 26 latha. Aig an taghadh mu dheireadh thug na còmhraidhean 5 mìosan. Leis sin, tha teans ann gun tachair sin. Tòrr ri aithris fhathast. Mòran taing, Andreas. Andreas Wolff ann am Berlin.